Дулаахан ба нэгэдэлэй оршон байдал. Яруунын ажаһуугшад ба аймагһаа гарбалтай зон нэгэдэжэ, Бестужевэй нэрэмжэтэ ород драмын театрай ордондо «Яруунын эрдэни» гэһэн буян үйлэдэлгын үдэшэ үнгэргэбэ. Тус хэмжээ ябуулга байгша ондо Эгэтын дасанай 200 жэлэй ойн баярта морилжо ерэһэн Сагаан һарада зорюулагдаа. Сегодня действительно очень замечательный вечер. Сегодня в городе Улан-Удэ, в здании Русского драмтеатра, проходит Яравнинское землячество. Особенностью этого землячества состоит в том, что мы проводим благотворительный марафон «Яруунын эрдэни», «Сокровища Яравны». В этом году Яравнинский район и, в принципе, вся Республика Бурятия празднует 200 лет со дня образования Эгэтуйского дацана, в стенах которого находится святыня, мировая святыня буддийского мира, Сандалова Будда Занданжу. И в рамках сегодняшнего благотворительного марафона все средства, которые поступят от продажи билетов, пожертвования, будут направлены на подготовку к празднованию 200-летия со дня образования Эгэтуйского дацана. Яруунһаа, Яруунын соёлой таһагай зүгһөө 70 гаран зон ерээд байнабди, хабаадажа байнабди, жэл бүри ерэдэгбди. Тиигээд мүнөө энэ дуу хатарай, фольклорын ансамбльнуудамнай ерэжэ хабаадажа байна. Тиигээд шэнэхэн дуу хатараа нютагаархидтаа энэ тайзан дээрэ мүнөө Николай Бестужевэй театрда мүнөө харуулжа байнабди. Тиигээд энэ бэлэглэнэбди Сагаалганай үдэрнүүд соо. Тиигээд хадаа энэ марафономнай тоглолто энэ мүнөө үдэшөөр дууһанагүй. Тиигээд энэ марафономнай боложол байха. Тиигээд энэ һүзэгшэд нютагаархидтаа хэлэхэ байнаб, булта эбтэйгээр хабаадагты. Тиигээд зунай сагта июлиин 24-дэ, июлиин 25-да Яруунын аймаг Эгэтын дасан руугаа урижа байнабди. Энэ үдэшэ тайзан дээрэһээ амаршалгын дулаан үгэнүүдһээ гадна ажалай дүнгүүд, түсэбүүд зогсоологдожо, удаань һайхан тоглолто харуулагдаа. Жэлэй туршада шалгарһан нютагаархидта баярай бэшэгүүд барюулагдаһан байна. Буян үйлэдэлгэдэ сугларһан бүхы олзо оршо Эгэтын Дамчой Рамжалин дасанай 200 жэлэй ойн баярай һайндэрэй бэлэдхэлдэ шэглүүлэгдэхэ. Энэ мүнөө дэмбэрэлтэй һайхан мүнөө ехэ үдэр. Тиигээд лэ мүнөө Яруунын аймагайхид лэ эндэ бидэ хуу ерэжэ, сугларжа, мүнөө хуу харажал байнаб, хуу олон, үнинэйшье хара, дагуу хүнүүднай хуу ерээд ябажа байна. Тиигээд лэ хэлэхэ юм хэдэг бол, мүнөө энэ гараһан энэ мүнөө жэлдэ, зунай долоодохи һарада, июль һарын 24, 25-да 200 жэл Эгэтын дасанай ой тэмдэглэхэ гэжэ энэ хамаг ушарнай боложо байна. Тиигээд энэ болохо ушартаа бүхы Яруунын хүн зон, наһатай, һүзэгтэн хуу бултадаа, ламатаяа хуу номнуудаараа хамһаад, энэ ой модоёо шангаар тэмдэглэе гэжэл бүхы һанаан хүсэл байна гээшэ. Баһа нэгэ СВО юумэндэ гээд лэ сугларжа, үхибүү шубуудта поддержка үгэхэ гэжэл баһа юумэ хэдэг байгаабди. Мүнөө жэлдэ энэ юумэ гэхэдэ тон ехэ шухала юумэн, манай ехэ нангин шүтөөн ганса манай Яруунынхидай бэшэ, бүгэдэ буряадайшье бэшэ, бүхы энэ дэлхэймнай арад түмэнэй ехэ шүтөөн Зандан-Жуу бурханай, тиигээд лэ дасамнай Зандан-Жуу гэжэ нэрэтэй гээшэ ааб даа. Тиимэһээ энэ ехэ марафон боложо, мүнөө гээд лэ хангиб юумэ суглуулха, тиигэжэ ехэ һайханаар лэ найраа үнгэргэхэ гэжэ байна гээшэбди. Шэрээтэ ламанар ерэнхэй, үшөөшье ламанар ерэнхэй байна. Тиигээд лэ эндэ бидэ хуу гарта хүлтөөрөө лэ хуу хамһажа гээл даа, хамтаржа, сэдьхэлээрээ хамтаржа, иимэ ехэ найр наада үнгэргэхэ гэжэ байна гээшэбди. Бүхы мүнөө байһан арад түмэнөө, та бүгэдэниие би Сагаан үбгэн, Сагаан һарын найраар амаршалжа байнаб. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Буянта хэмжээ ябуулгада яруунаархид хаа хаанаһаа ерэһэн байна. Зал харагшадаар дүүрэн байжа, зэдэлһэн дуу хатар бүхэнэй удаа нэрьемэ альга ташалган замхаагүй. Элдэб элдэб яһатанай үлгы болоһон Эгэтын талаһаа Можынхин соёлой байшангай «Лёнхобо» ансамбль Эгэтынгээ дасанай хормойдо байна гээшэ аабзабди даа. Тиигээд энэ ехэ марафондо ерэхэдээ бидэ ехэ гүн сэдьхэлээрээ сэдьхэжэ, буян уйлдажа байнабди. Олон зон хангиб оруулжа, дэлхэй дээрэ гайхал болоһон Зандан-Жуу бурхандамнай 200 жэлэй ойдо дээдэ хэмжээндэ үнгэрхэ ёһотой гэжэ бидэ булта сэдьхэнхэй шадалаараа боложо байнабди. Манай яруунынхид мүнөө Сагаалгаяа тэмдэглэжэ байна, Сагаан һараа булта баярлажа, сугларжа байна. Тиигээд мүнөө Сагаалган землячествын хэгдэжэ байхада үшөө марафон боложо байна. Мүнгэ һомологдожо, Яруунынгаа Эгэтын дасанай Зандан Жугын 200 жэлэй ойн баярые тэмдэглэхэ гэжэ бултаараа суглараад, ажалаа хэжэ байнабди. Һанаа сэдьхэлдээ одоол эгээл дүтэ, һайн бодол түрэнэ, юундэб гэхэдэ Зандан Жуумнай манай бүхы буряад монголшуудай эрдэни болоно. Ерэһэн айлшадта аймагуудай уран һайханай бүлгэмүүд болон уласай мэдээжэ зүжэгшэдэй согтой аялганууд, гоё хатарнууд ёһотойл һайндэрэй оршон байгуулаа. Тус тоглолто харагшадаа баярлуулхаһаа гадна шухала үүргэ дүүргэбэ гээшэ. Хүн бүхэндэмнай энэ гараад байһан морилжо ерэһэн гал улаан морин жэлнай ехэ һайхан баяр тушаалнуудта, олон элдэбын үйлэ хэрэгүүд лэ болохо иимэ һайхан хэрэгтэ хабаадалсажа байһандаа баяртай байнабди. Юуб гэхэдэ, тээ, мүнөө дээрэ хэлэгдээ, Эгэтын дасанай байгуулагдаад 200 жэл байдаг гэжэ. Тиигээд иимэ ехэ һайхан хэмжээ ябуулга боложо байна. Олон зон түрэл Яруунһаа гарбалтан уулзажа, Сагаан һарынгаа уулзалга үнгэргэжэ, ехэ баяртай. Һайхан танил дүтэ шарайнуудые хаража байхадаа баһал баяртай байна. Тиигээд лэ хүн зоной һанаха юумэн гэхэдэл, дасандаа, дасанайнгаа ехэ найрта хуу эбтэй хабаадажа даа, баһал тиигээд лэ һайхан хэрэгүүдые бүтээжэ, буян хэшэг хурьлажа даа, үзэй хотог уряалжал, һайн һайхан он жэлдээ ябажа даа, маани мэгзэмээ уншажа, энэ баруун тээ боложо байгаа дайн сэрэг заабол манай илалтаар дүүрэжэ, амгалан байдал тогтожо, арад зомнай жаргажа һуухань болтогой гэжэ үреэхэ байнаб даа. Энэ һайн үдэртэ эндэ Зандан Жууда адистаг хүртэжэ байхада досоогоо ехээр баярланаб. Тиигээд бүхы зондоо хэлэнэб: Сагаан һараар, Сагаалганаар һайн байгты, ажалаа хэжэ, энэ ехэ мориной жэлдэ бидэ хии моритнай дээгүүр хиидхэжэ ябаг лэ даа гэжэ хэлэнэб. Үбшэн хүрэнгүйгөөр лэ. Залуушуулда хэлэнэб: һайнаар һургуулидаа үзэжэ, номоо бодожо яажа, Зандан Жуугаа һанажа, мүргэжэ ябахаднай лэ хуу болтогой байха гэжэ хэлэнэб. Эгэтын дасан манда, намда эгээл һайхан дүтөөр һанагдадаг. Юундэб гэхэдэ, би Эгэтын нютагта түрэһэнби, Хажуутта нютагай басаган болоноб. Тиигээд мүнөө энэ тоглолтодо ерээд хабаадалсажа байхадаа, «Лёнхобо» ансамблиин гэшүүн болоод хабаадалсажа байхадаа ехэ баяртай, досоом уярма һайн байнал даа. Иимэ олоороо бүхы буряад зомнай, бүхы Яруунын нютагаархиднай иимэ эбтэйгээр олоороо сугларжа, иигэжэ буянтай, бурхантай хуу саашаа ябаял даа. Энэ марафоннай бүхы зоной һанаа сэдьхэл хүдэлгөөжэ байна. Хуу юумэн бүтэсэтэй байг лэ даа. Эгэтын дасанай ойн баяр ороһон жэлэй 7 һарын 24, 25-най үдэрнүүдтэ үнгэрхэ гэжэ һануулнабди. Һайндэртэ хаа хаанаһаа айлшад ерэхээр түсэблэгдэнхэй. Заншалта ёһоор ехэ хурал хурагдажа, эрын гурбан наадан, тамирай болон соёлой талаар янзын хэмжээ ябуулганууд үнгэрхөөр хараалагдана.